Draga moja Sarica, bej se poročiš? Živo se spomnim, ko si povedala na kavi, da imaš novega fanta. In kakšen žar si imela v očeh. Se mi zdi, da danes samo še malo večji. Želim ti povedati samo to, da sem zelo vesela, ker sem te spoznala in smo postali tako dobri prijateljici. Veliko je bilo in verjamem, da še bolj lepih trenutkov, ko bomo čebljale po telefonu ali še bolje sedeli kje na kavi. Kot prvo ti moram povedati, da so me vsi ameriški filmi naučili, da je priča ponovadi sestra, tako da ful ti hvala za to razočaranje že v mladih letih. So hi Sarah, I was asked to think about my recipe for perfect marriage. Perfect recipe is when two people stand side by side. You get too close, you start to really know each other. But you know, it's about standing side by side no matter what kind of winding road you go on. And let's face it, we all know that we wouldn't, or you wouldn't feel like getting married if you didn't love each other. And I think marriage is the idea that love will just grow and grow and grow and grow. It doesn't aspire to take over the world. Who doesn't aspire to take over the world with another person? And I think that could be you and Miha. Guys are on top. And more importantly, that is filled with lots and lots and lots and lots of sex. Love you guys. Nikoli ne pozabi, da te imam zelo rada in da se zelo rada pogovarjam s tabo. Si zelo v redu punca in upam, da taka ostaneš še naprej. Želimo najboljš, da se imate res maksimalno dober, pa da bo res več dobrega kot slabega, če pa kaj slabega, pa če bo kaj Miha naredil. Pokličeš mene. Jaz ti želim, Cukrano, da ostane takšen forever and ever. In da bo poroka točno taka, kot si jo želiš, dekliščina pa točno taka, kot si je ne želiš. Zdaj pa ti zaželim še veliko sreče v ljubezni in veliko potrpežljivosti in upam, da se vajina pravljica nikoli ne konča. Srečno, rada te imam. Drugač pa brez zajebance želim vama ful sreče, da sem Mihatu, ki po mojem ne ve čistočen, kva ga čaka. Sam se mi zdi, da pač se zaveda, oziroma upam, da se zaveda, da si in boš vredna vseh teh sivih las, ki mu jih boš še povzročila. Želim vama pač, da boste še naprej uživala tako, ker zdaj uživate, tako da ne imeti prehitro otroka, če ne drugega zato, ker še ni zrela dovolj. Pa ne čisto od nas tako, no, da te nič več naokoli.
Tesla. Želijo ti veliko sreče v zakonu. Last but not least. Thanks God you're marrying rich. Je vaše življenje monotono? Ste osamljeni? Imate občutek, da vas ljudje ne cenijo dovolj? Se vam bo zmešalo? Vzemite Ili. Pred uporabo natančno preberite navodilo o nezaželenih in stranskih učinkih, se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Še raje pa s prijateljicami na dekliščini.